Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем, пирӗн килес. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн студире вара паян Енейккисен ҫемйи. Алексей Енейкина пирӗн куракансем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл чӑваш телевиденийӗн корреспонденчӗ, ун ҫумӗнче унӑн мӑшӑрӗ Венера. Венера вара пирӗн радио, чӑваш радио редакторӗ. Унта вӑл чӑвашла кӑларӑмсем ертсе пырать. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, сывлӑх сунатӑп пурне те. Сывлӑх сунатпӑр. Мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекуравҫӑсем валли? Эпӗ паян икӗ ыйту парас тетӗп телекуравҫӑсене. Вӗсене валли ятарласа ҫапла диск фильмпа илсе килтӗм. Пӗрремӗш ыйтӑвӗ вӑл, паллах, Иван Яковлевпа ҫыхӑннӑ. Иван Яковлевич Яковлев тӑрӑшнипе пирӗн Чӑваш Енре кӑна мар, ытти тӑрӑхра та миҫе шкул уҫӑлнӑ. Иккӗмӗш ыйтӑвӗ вара мана ҫак фильмшӑн ҫамрӑксен премине пачӗҫ пулсассӑн, ҫак премипе ҫыхӑннӑ ыйту. Пирӗн телерадиокомпанире ҫак ҫамрӑксен патшалӑх премине чӑн малтан кам тивӗҫнӗ? Пирӗн йышра ӗҫлекен ҫын вӑл. Ҫапла ыйту. Питӗ кӗтмен ыйтусем. Алексей хӑех каласа хӑварчӗ. Ҫак эп ӑнланнӑ тӑрӑх дискра унта эсир нумай пулмасть Чӑваш Республикин ҫамрӑксен премине ҫӗнсе илнӗ фильм. Тӗрӗсех-и? Ҫапла. Иван Яковлев ҫамрӑксен ҫамрӑксен чирӗнче ятлӑ вӑл. Апла ку парнешӗн тупӑшӑва кӗме васкӑр хисеплӗ телеграфҫӑсем. Патшалӑх премине илнӗ ятпа телеграфҫӑсен ячӗпе те, паллах, чун-чӗререн саламлатӑп. Ку сумлӑ преми малалла хавхаланарах ӗҫлеме май паракан преми. Фильмне ӳкересси мӗнле пуҫланчӗ? Мӗнле ӗҫлерӗн архивсемпе? Мӗнле хальччен никам ҫӗклемен кадрсем тупайрӑн архивра? Ӑна малтанласа нумай ҫул малтан шухӑшламан. Вӑл пӗлтӗрхи ҫулталӑк пуҫланнӑ чухнех пуҫланчӗ ҫак шухӑшӗ те. Иван Яковлевичӑн ҫулталӑкӗччӗ те Унӑн 170 ҫулхи юбилейне паллӑ турӑмӑр иртнӗ ҫул. Кӑрлач уйӑхӗнченех ҫӗнӗ ҫул пуҫлансанах ҫак ҫавра ҫулпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗрен лару-тӑру пирӗн иртме пуҫларӗ Чӑваш Енре те, ытти тӑрӑхра та вӑл ҫуралса ӳснӗ Тутарстан Республикинче те. Эпӗ ку фильмне тунӑ ӗнтӗ калас пулать Чӑваш кино студийӗпе пӗрле. Унта ӗҫлекен пай пуҫлӑхӗ Артур Галкин хавхалантарать мана. Эпир унпа малтан та темиҫе фильм туса курнӑ. Пӗтӗмпе ӗнтӗ халь ҫичӗ фильм та пулчӗ пирӗн. Тейӗпӗр фильм. Ҫакна тумашкӑн вара вӑл калать. Леша тет, санӑн пулать. Айтӑр тӑватпӑр мӗн те пулсан. Халь ҫав тери нумай мероприяти иртет. Вара чӑнах та фильм тӑвап тесех мар. Малтан айтӑр эппин, унта каяпӑр, кунта мӗнле мероприяти иртет. Кашни ӗҫ-пуҫа ҫутатнӑ май пухса пыратпӑр материалсем, видеоплансем, интервьюсем харӑсах ҫыркалатпӑр. Санра ҫавӑн пек питӗ пысӑк чӑрсӑрлӑх пур, хӑюлӑх пур. Мӗн килет те мӗн пулса тухать тенӗ пек, анчах танклӑх пур санра. Унта эс хӳтлӗхре шалта ҫӗмӗрттерсе пыратӑн. Пӗлтӗр Яковлевпа ҫыхӑннӑ пӗрремӗш ӗҫ-пуҫ Иван Яковлев ҫамрӑксен чирӗнче ятпа мероприяти иртрӗ. Ҫавӑн пекех ят тӑвӑпӑр та терӗмӗр. Вот мероприяти ячӗ килӗшӳллӗ, хаҫатра килӗшӳллӗ. Чӑваш кинора ӗҫлекенсемех пуҫарнӑ тейӗпӗр. Ун чухнех фильм шухӑшӗпех вӑл пулнӑ. Мероприяти те, кайран фильм ячӗ те. Алексей, эпӗ мӗншӗн калатӑп ҫакна? Санра эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх эп хам тени пысӑк. Эп хам ыттисемпе канашламасӑр тытан та тӑватӑн, пуҫланӑ ӗҫне вӗҫне ҫитеретӗн. Ӑҫтан сан ҫакӑн пек характер? Мӗнле туптаннӑ вӑл? Хам тенипе питех килӗшместӗп. Мӗншӗн тесен каларӑм ӗнтӗ, танкра ларса пыракан тейӗпӗр эсир каланӑ пек, а танкӗ вӑл хавхалантарса пыраканни санӑн пулать текенни. Айккинчен манӑн кунта телевиденире ӗҫленӗ пултарулӑха кураканӑн сӑмахӗсем тейӗпӗр. Ҫапла вара пӗрле ӗҫленипе пулчӗ те чӑваш кинона ун чухне пуҫлӑх Николай Ильич Медведев вӑл пире шанчӗ. Машинисене парать, каймашкӑн водителӗ те Александр Григорьев питӗ кӑмӑлтан пӗрле хутшӑнса ӗҫлерӗ. Операторӗсем Александр Герасимов, Владимир Смирнов, паллах ӗнтӗ Артур Галкин продюсер пӗрле хавхаланса ҫапла хӑю ҫитерсе Тутарстана миҫе хутчен кайса килтӗмӗр. Мускава та ҫитрӗмӗр ӗнтӗ унта тӑванӗсем пурӑннипе. Акӑ эп сана эфира чӗнсессӗн эсӗ каларӑн, эп мӑшӑрпа тухасшӑн терӗн. Мӗншӗн тесен вӑл манӑн чи пысӑк хавхалантаракан терӗн. Унсӑрӑн паллах. Ҫаплах-и, Венера, тӗрӗсех-и, мӗнпе хавхалантаратӑн мӑшӑрна? Астӑватӑп, тахҫан ачасем пӗчӗкрех чухне ман мӑшӑр ӗҫрен килчӗ те эпӗ ӗнтӗ ӑна халь вӗри яшкапа кӗтсе илтӗм. Пӗлетӗн-и тет, пирӗн ӗҫре конкурс йӗркелерӗҫ тет, чи лайӑх стендап. Пирӗн тет унта питӗ пултаруллӑ журналист нумай, хутшӑнас та мар пуль тет. Мӗншӗн тесессӗн ман вӑхӑчӗ те ҫуккӑ тет, сюжетсем нумай тумалла тата та тет, мӗнле пултаруллӑ ҫынсем хушшинче тет ӗнтӗ. Эп ун чухне ҫавна каланине астуса юлтӑм мӗншӗн, мӗншӗн тесессӗн чи пысӑк парнене чӑнах та вӑл тивӗҫрӗ. Ҫапла вӑл мӗн пулчӗ-ха? Может, велосипед пулчӗ ҫапла. Икӗ хут та пулчӗ, кайран планшет тепри пулчӗ. Эп апла хам, эп хамах тени ман сӑмах апла тӗрӗсех мар. Вӑл иккен шухӑшласа ҫӳрет, иккӗленет, кайран мӑшӑрӗпе канашлать иккен. Ҫапла. Тӗлӗнмелле ҫын шӑпинчен. Эсир кунта паллашса пӗрлешрӗр-ҫке-ха. Кунта килме пӳрмен пулсан эсир пӗрлешейместӗрччӗ те пуль тен. Тӗрӗс те тӗрӗс мар та. Паллашма кунта паллашман. Эпир пӗлнӗ пӗр-пӗрне малтанах. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче, икӗпинмӗш ҫулсенче ун чухне Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче иртетчӗ Валерий Туркай йӗркелесе пынипе Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫнелле. Ҫавӑнталла. Эпир ун чухне шкул ачисем вӑтам классенче вӗренетпӗр. Вӑл хӑй те пӗр енчен те пӗр Лебедев лицейӗнче вӗреннӗ кунта Геронтий Никифоров патӗнче те эпир ун чухне ертсе пынӑ. Эпӗ ӗнтӗ Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче хамӑр шкулта. Анне пирӗн халӗ те вӗрентет, ҫамрӑк ҫеҫпӗлсем кружок ертсе пырать, поэзи конкурсӗ, конкурсӗсене хутшӑнать. Чӑваш чӗлхи литературине вӗрентет. Ҫапла, тӑван ен культури те пур унта. Сӑвӑсем ҫырнӑ, ҫыркаланӑ тейӗпӗр. Пӗр тетрадь ҫине вӗсене куҫарса та ҫырса хуни пурччӗ таҫта выртмалла ялта. Вара эпир хутшӑннӑ Тантӑш ҫине пичетленӗ ытти хаҫатсенче пире чӗнсе илни те пулнӑ. Вара ҫавӑнтах эпир курнӑ, пӗлнӗ пӗр-пӗрне. Ун чухне ҫав тери интереслӗ иртетчӗҫ вӑл конкурссем. Кайран тата тепре тӗл пулма лекрӗ хӑҫан калатӑн, Денис? Чӑнах та ҫак Тантӑш хаҫат тенӗрен эп те аса илтӗм. Эпир пӗрлешсен, халь эпир пурте ӗнтӗ творчество альбомӗсем ертсе пынӑ. Шкул вӗренекенӗсем, лицейҫӗсем те. Ҫавӑнпа та хамӑр пичетленнӗ материалсене те ҫавӑнта пухса пынӑ. Унпа пӗрле пире кашни ҫул Тантӑш хаҫат урлӑ ҫамрӑк юнкорсене чӗнсе яратчӗҫ. Ҫавӑнта эп тӗлӗнсе кайрӑм. Эпир тата пӗчӗкрех чухнех те пӗр ҫӗр ҫинче утса ҫӳренӗ иккен. Юнашарах. Юнашарах. Анчах куҫ хывман. Кунта вара телевиденине. Ҫапла. Ҫапла. Кунта эпӗ телевиденине килтӗм 11-мӗш ҫулта. Сакӑр ҫул халь пулчӗ. Ун чухне вара курсассӑн эс кунта ӗҫлет темеп кунта, ҫапла. Паллатпӑр-ҫке пӗр-пӗр Малтан ачасем пулнӑ, ача вӑл урӑх шухӑшпа. Халь кунта урӑхла пулса кайрӗ ҫапла. Ача чухне те, сӑмахран, пӗр интереслӗ ҫынсем ҫыру ҫӳретме пултарнӑ-ҫке-ха. Вара кунта ҫапла тепӗр хут тӗл пултӑмӑр. Ҫапла пӗрлешмелле пулчӗ. Шупа. Ман телеграфҫӑсемпе пӗрле ҫак самантра фильм сыпӑкне, пӗр пӗчӗк сыпӑкне кӑтартса илес килет. Тӗрлӗ ҫӗртен сыпӑкӗсене илсе пӗрлештертӗм ӗнтӗ. Кӑштах ӗнтӗ ӑнланса илме мӗн ҫинчен тата мӗнлерех ӳкернӗ сирӗн фильма? Ҫавна кӑтартнӑ хыҫҫӑн эпир малалла калаҫӑпӑр ҫав фильм ҫинчен. Юрать-и? Юрать. 1848 ҫулхи ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Кӑнна Кушкинче тӑван халӑхӑн ҫутӑ пуласлӑхне палӑртакан чӑваш чунлӑ пепке ҫуралнӑ. Амӑшӗ Настасья Васильевна Макарова тепӗр виҫӗ кунтан ҫӗре кӗнӗ. Ашшӗне те курма пӳрмен тӑлӑхӑн. Кайран хӑйӗн аса илӗвӗсенче Иван Яковлев ун пирки нимех те ҫырман. Ашшӗ ял ҫывӑхӗнчи ҫӗрсене тытса тӑнӑ пуян ҫынна пӑхӑннӑ хресчен пулнӑ. Ун патӗнче тӳлевсӗр ӗҫлесе пурӑннӑ. Вӑл вӑхӑтра нумай ҫын ҫӗр хуҫисен харпӑрлӑхӗнче тарҫӑ вырӑнӗнче пулнӑ. Ҫемйи сывӑ пурӑнтӑр тесе пусмӑр айӗнче тар тӑкнӑ. Ҫапла майпа налук тӳленӗ. Ывӑл ачана вара амӑш енчен тӑван лекекен Пахом Кириллов хӑйӗн хӳттине илнӗ. Тӗне кӗртсе хреснашшӗн ячӗпе хушаматне панӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле тӑван ачине пӑхнӑ пек нимрен уйӑрмасӑр юратура ӳстерме тӑрӑшнӑ. Тӑнӑҫ ҫемьере Иван вӗренме ӑнтӑлнӑ. Анчах та ялта шкул пулман. Сакӑр ҫула ҫитсен ӑна усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗ Кивӗ Пӑрӑнтӑкри училищӗне пӗлӳ илме янӑ. Тӑватӑ класс пӗтеричченех унти Мушкеев хушаматлӑ вырӑс ҫемйинче пурӑннӑ вӑл. Шкулта чи лайӑх ӗлкӗрсе пыракан Ваньӑна 1860-мӗш ҫулта Чӗмпӗр училищине вӗренме илнӗ. Кӗҫех арҫынсен гимназине куҫарнӑ. Унта виҫӗ ҫул ӑс пухнӑ хыҫҫӑн чӑваш ачи Чӗмпӗр, Хусан тата Самар кӗпернисенче ҫӗр виҫекен пулса ӗҫленӗ. 19 ҫула ҫитсен тепӗр хут гимназие таврӑнса пиллӗкмӗш класра вӗренме пуҫланӑ. Ун чухне Иван Яковлевӑн хут пӗлмен чӑваш халӑхне пӗлӳ илме пулӑшас шухӑшӗ пиҫсе ҫитнӗ. Ырӑ ӗмӗтпе чӑн малтан тӑван ялне ҫул тытнӑ. Патриархӑмӑрӑн пархатарлӑ ӗҫӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва ун халалне пурнӑҫ никӗсне хурса пурӑнма чӗнеҫҫӗ. Нимле йывӑрлӑха парӑнмасӑр хамӑрӑн ҫутӑ пуласлӑхшӑн ырӑ ӗҫсем тума вӗрентеҫҫӗ. Его дочь Лидия Ивановна, вот моя бабушка. Унӑн хӗрӗ Лидия Ивановна ман кукамай хӑйӗн пиччӗшӗпе шӑллӗ пекех паллӑ ҫын пулнӑ. 12 чӗлхе пӗлнӗрен нумай куҫару ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫавӑншӑнах ӑна тӗрмене хупса хураҫҫӗ. Унта та вӑл хуйха ӳкмен, ытти ҫынсене пулӑшса чунра канӑҫ тупнӑ. А помощью другим. Ҫак чӑнлӑх Яковлевӑн тӗрлӗ ҫӗршывра сапаланнӑ мӑнукӗсен мӑнукӗсенче те куҫкӗрет. Хӑйсен хӑватлӑ тымарне туйса халӑхра ырӑ ӗҫ сараҫҫӗ вӗсем, чӑвашсен умӗнче пуҫ таяҫҫӗ. Я преклоняюсь перед чувашским народом. Сирӗн халӑх умӗнче пуҫ таятӑп. Эсир ман кукаҫине яланах сума сӑватӑр. Вӑл чӑвашсемшӗн тунӑ ырӑлӑха манмастӑр, чӗрере тытатӑр. Сире ҫак пуян культурӑпа тӑван чӗлхене упрама ыйтатӑп. Чӑваш чӗлхи мана уйрӑмах чиркӳре килӗшрӗ. Унта вӑл тӗлӗнмелле илемлӗ янӑрать, чуна тыткӑнлать. Богослужение на чувашском языке. Иван Яковлевич Яковлев вӑл пирӗншӗн аслӑ атте вырӑнче тӑрать. Хамӑр Тутар Республикинче пурӑнсан та чӑвашла манмастпӑр, яланах чӑвашла калаҫатпӑр. Килте те, ялта та, шкулта та. Чӑваш чӗлхи вӑл пирӗн пирвайхи чӗлхе. Атте-анне те пирӗнпе чӑвашла калаҫать, уявсем те пирӗн, пирӗн чӑвашла иртеҫҫӗ. Иван Яковлевич Яковлев пирӗн ентеш пулнӑшӑн эпир питӗ мухтанатпӑр, хавхаланатпӑр. Алла Покровскайӑн ывӑлӗ те Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Ефремов ҫумра чӑвашла калаҫакан ҫын пулсан мӑн-мӑн кукаҫи чӗлхипе тӗнче умӗнче мухтаннӑ пулӑттӑм тет. Хаклӑ ентешсем, чӑвашсем, тӑван чӗлхене ан манӑр, нихӑҫан та ан манӑр. Пӗр-пӗринпе сапӑр пулӑр. Ҫукшӑн-пуршӑн харкашса, чашкӑрса ҫӳресрен аяккалла тарӑр. Пӗр-пӗрин сӑмахне итлесе пӗрне-пӗри пулӑшса пурӑнни пурнӑҫа хӑват парать. Ҫакна хытӑ тытса пурӑнӑр. Пирӗн Яковлев сӑмахӗсене ҫамрӑксене ҫитермелле. Ҫамрӑксем ӑна ӑнланса Яковлевран та вӑйлӑрах пулччӑр, ӑслӑрах пулччӑр тата малалла кайччӑр. Ҫавӑншӑн эпир ку ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр. Ҫакӑнта чи кӑсӑкли маншӑн унӑн Мускаври тӑванӗсем. Паллах ӗнтӗ телекуравҫӑсем те интересленсе кайрӗҫ пуль. Вӗсем ак чӑвашла та калаҫкалаҫҫӗ. Мӗнле тупрӑн вӗсене, мӗнле кӑмӑлӗсене ҫавӑртӑн? Каласа пар-ха ҫав самантсене. Тупма тупрӑм. Кӑмӑлӗсем вӗсен хӑйсенех уҫӑ ҫавӑрмасӑрах тӳрех килӗшрӗҫ. Малтан шӑнкӑравласа янӑ хыҫҫӑн та Михаил Олеговича вӑл хӑй мана тепӗр хут шӑнкӑравласа ярать ҫапла калаҫнӑ хыҫҫӑн. Паллах, эпир тӗл пултӑмӑр Алла Борисовнӑн хваттерӗнче. Унтах Михаил Олегович та пычӗ, ҫавӑнта ҫыртӑмӑр. Питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ, савӑнса кӗтсе илчӗҫ пире. Калаҫма та вӗсем чӑвашла калаҫасшӑн. Паллах, вӗсене кам вӗрентнӗ халь, никам та вӗрентмен. Яковлева курман та вӗт-ха вӗсем. Вӑл вӑтӑрмӗш ҫулта вилнӗ. Алла Борисовна 37-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Кайран... Кукашшӗне, паллах, курман. Курман. Мӑн кукашшӗ пулать ӗнтӗ. Иван Яковлевӑн Лидия хӗрӗн мӑнукӗ пулать вӑл. Ҫавӑнпа та вӗсем калаҫас тенӗ шухӑшне чӑвашла ҫырсах илес терӗмӗр. Пулӑшкаласа камерӑна мӗнле каларӗ, ҫавӑн пекех каларӗ. Темиҫе хут аппаланман ҫырман. Ҫапла унта тата пур сыпӑк. Алла Покровская вӑл калать хӑй чӑвашла пӗлнӗ сӑмахсене. Ҫапла. Атте. Анне. Отец, анне. Тата салам, приветствие тет. Ҫавӑн пек сӑмахсем пур унта. Питӗ кӑмӑллӑ вӗсене итлеме. Ҫавӑнпа та вӗсене тав сӑмахӗ калатӑп. Тата мӗн калас тетӗп? Республика кунӗнче, ҫырӑнтаттӑмӗшӗнче каҫпа Михаил Васильевич аллинчен ҫак премие илтӗм, медале. Вӑл каҫпа пулчӗ. Ман вӗт-ха Мускава та шӑнкӑравласа пӗлтерес килет ҫак савӑнӑҫа. Вӗсем кӗтсе тӑраҫҫӗ, лайӑх калаҫаҫҫӗ. Тепӗр кунне ирхинене кӗтесӗн тетӗрӗм. 25-мӗшӗнче тӑхӑр сехет иртсен ирхине шӑнкӑравларӑм Алла Борисовна патне. Чӑн малтан асли патне. Телефонне тытрӗ унӑн пулӑшакан хӗрарӑмӗ, пулӑшаканни. Пӗрле пурӑнать ӗнтӗ. Ӗҫлекелет ун патӗнче. Шел пулин те, Алла Борисовна больницӑра-ха тет. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Шанӑҫсем сахал. Эп калатӑп, сывалтӑр, кӗтсе илӗпӗр, кайран пӗлтеретӗп шӑнкӑравласа тепре. Хыпарне пӗлтертӗр ӗнтӗ. Ку ырӑ хыпара. Хӑйне ҫитеймерӗ пуль хыпара. Эп ӑна ӑнлантӑм ыррах мар ӗнтӗ тесе. Кӗсье телефонӗ хӑйӗнпе пӗрле пулмасассӑн вӑл ҫын йывӑррине пӗлтерет. Ҫав кунах вӑл пиртен уйрӑлса та кайрӗ. Эп ӑна пӗлтереймерӗм. 25-мӗшӗнче халь ун пытарчӗҫ. Ҫапла пулса тухрӗ. Эсир, сӑмахран, иксӗрте чӑваш чӗлхишӗн тӑрӑшакан ҫынсем, чӑваш культуринче ӗҫлесе пурӑнакан ҫынсем хӑвӑр ачӑрсене тӑван чӗлхене вӗрентетӗр пуль ӗнтӗ. Шупашкарта пурӑнатпӑр вӗт, Мускавра мар, таҫта чикӗ леш мар. Халь чӗлхен хӑйӗн саккунӗ, самана та хулара садике ҫӳреҫҫӗ, ачасем, паллах, вырӑсла калаҫса ӳсеҫҫӗ. Килте, ҫемьере эпӗ калаҫатӑп чӑвашла вӗсемпе ытларах чухне. Вӗсем хуравне вырӑсла паркалаҫҫӗ, тепӗр чух чӑвашлах калать ҫапла вӗт. Асли лайӑхрах калаҫать, кӗҫӗнни вӗренсе пырӗ халӗ. Кӗҫӗнни аслине пӑхать ӗнтӗ вӑл. Ҫапла. Тата пирӗн вӗт-ха ашшӗ-амӑшӗн вӑрттӑн та калаҫса илмелли пулать. Вӑрттӑн калаҫатпӑр та хӑш чухне ӗнтӗ. Мӗнпе калаҫатпӑр? Вырӑсла лайӑх пӗлнипе чӑвашла калаҫатпӑр та. Веҫ ӑнланаҫ ҫапла-и? Ним те пытараймастӑр ӗнтӗ апла пулсассӑн. Ним те пытарма ҫук. Тӳрех хурав парать. Ача садне эпир айӑпласшӑн, вӗрентмеҫҫӗ унта чӑвашла тесе. Анчах аса илӗр-ха хӑвӑр ачалӑха. Шкула кайиччен эсир калаҫма вӗреннӗ пуль? Вӗреннӗ. Вырӑсла мар пуль, чӑвашлах пуль. Эппин, ӑна ҫуралсанах ашшӗ-амӑшӗ, ҫывӑх ҫыннисем ачапа тӑван чӗлхепе калаҫма пуҫлаҫҫӗ. Тӑван чӗлхе вӑл ҫавӑнпа калаҫҫӗ ӗнтӗ, анне сӗчӗпех куҫать тесе. Кӑкӑр сӗчӗпе вара ҫапла. Ачаран эп ӗнтӗ мӗншӗн калатӑп? Килте калаҫатӑп, садикре вӗт-ха пурте вырӑс, вӗсемпе ачан вырӑслах калаҫма тивет. Ытти ҫынсен ашшӗ-амӑшне хистейместӗп. Шел пулин те эпир хамӑр пеккисене ыттисене калатӑп. Ялтан нумайӑш вӗт-ха пӗтӗмпех ялтан куҫса килеҫҫӗ ҫамрӑксем, чӑваш чӗлхипе калаҫакан ҫынсем. Кунта киле ҫемье ҫавӑраҫ. Ачисене темшӗн ырӑ суннӑ евӗр тейӗпӗр-и вӗсен сӑмахӗпе ҫиленетӗп вӗсене чӑваш чӗлхипе ӑҫта каян халь теҫҫӗ те. Ачисене вырӑсла вӗрентеҫ, калаҫчӑр вырӑсла ӳсчӗр тесе. Ҫав япала пирӗн пур, темшӗн. Алексей, мӗншӗн апла эс вӗсене каласшӑн чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе кирлех вӗсен ачисене тесе? Мӗншӗн эс ӑна ҫирӗплетсех каласшӑн? Вӑл хамӑр тымарсене манмалла мар, ӑна тытса пымалла. Ҫавӑ вӑл. Эсир мӗнле шутлатӑр, ӑна эп те ҫавӑн пекех шутлатӑп. Ман пек шухӑшлисем нумай, пин-пин ҫын вӗсем, пур вӗсем. Тавах вӗсене, шухӑшлакансене. Ӑна ниепле те пӗтермелле мар. Мӗншӗн пӗтермелле? Пире кам ирӗк панӑ пин-пин ҫул чӑваш чӗлхине тытса пынӑ пирӗн несӗлсем, мӑн-мӑн 15, 20, 30 сыпӑк каяллахи асатте-асаннесем. Пире паян кам ирӗк панӑ ӑна пӗтерме? Эпир ҫапла шутлатпӑр. Кулакансем пур чӑваш чӗлхинчен. Ашшӗ-амӑш чӑваш хӑйсем вырӑс. Вара чӑваш чӗлхинчен кулма пуҫлаҫҫӗ. Ҫам пеккисем те пур. Вӗсене те ҫав тери вӑйлӑ ҫиленетӗп. Ятласа питлесе те илес килет. Нумай пулмасть сӑвӑ ҫырса пӗтертӗм. Эпӗ сӑвӑ ача чухне ҫырнӑ. паҫӑр каларӑм, шкулта анне ертсе пынӑ ҫамрӑк ҫеҫпӗлсен кружокӗнче тетрадь ҫине те ҫырнӑччӗ ун чухне. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 55 ҫулсене ҫырнӑ сӑвӑсем астӑватӑп, халь 75 те ҫитет. Пӗлтӗр Иосиф Александрович Дмитриев пирки Николай Семеновпа пӗрле ӳкертӗмӗр. Халь паллӑ режиссер теме юрать оператор та. Ҫав вӑхӑтра темле йӗркесем пуҫа килчӗҫ. Пӗр-икӗ куплет ҫавӑн пек ҫаврӑм-ҫаврӑм килет те ҫыртӑм ун чухне. Халь вуласа параятӑн? Чӗлхе пирки вуласа памастӑп. Вӑхӑчӗ те ҫук. Кайран пӑрахрӑм эп ӑна. Нумай пулмасть, пӗр уйӑх-ик уйӑх-и ҫавна аса илтӗм те тытса ҫырса пӗтертӗм тейӗпӗр. Пӗр вунӑ куплет ытларах пулчӗ. Эп унта каллех ҫак шухӑша хускатрӑм. Тымарсене манмалла марри пирки. Туратсем патне сӗткен пыраймӗ тымара татсан. Историе манмалла мар, йӑла-йӗрке, культура, чӗлхе янратӑр вӑл. Ҫавӑн пирки эп унта вӑрҫса, питлесе каланӑ пек, кама кирлӗ, вӑл ӑнланать. Ӑҫта вулама пулать вара ӑна? Халь ӑна пичетлемен-ха ниҫта та. Тен, пӗр-пӗр хаҫата ҫитес вӑхӑтра ярса парӑп. Вулӑпӑр. Интернетра ҫук-ха. Иксӗртен те эсир каларӑм, ҫак ыйтӑва тымарсен сӗткенне пӗтерме памалла марри ҫинчен телекуравҫӑсене тата радио итлекенсене каласа ӑнлантарса паракансем теме юрать. Венера та ҫав тӗллевпех кӑларӑмсем ертсе пырать. Венера каласа пар-ха тӑрхашшӑн, сан ачасем валли те кӑларӑм пур-ҫке-ха унта та мӗнле чӑрмавсем ҫав ӗҫре паян санӑн е йывӑрлӑхсем ҫук-и? Чӑнах та, паянхи куна илсен манӑн шӑнкӑрав кӑларӑм пур радио эфирӗнче. Паллах, вӑл чӑвашла пирӗн ырӑ-ҫке ҫу кунӗсем тесе тухать ҫуллахи вӑхӑтра. Унсӑр пуҫне асӑмри юрӑ. Вӑл пӗр-пӗр паллӑ, халӑхранлӑ сарӑлнӑ юрӑ мӗнле ҫуралнине каласа паратпӑр эпир. Мӗншӗн тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ паллӑ юрра, анчах та кам ҫырнӑ ӑна, мӗнле сӑлтавсемпе, хӑш вӑхӑтра ҫут тӗнчене килнӗ вӑл. Унсӑр пуҫне вот ҫывӑх вӑхӑтра ӑраскал, чӑвашла кӑларӑмсем вӗсем тӗрлӗ енлӗ, вӗсем пулччӑр. Чӑрмав йывӑрлӑх тенӗрен шел пулин те чӑвашла калаҫакан уйрӑмах ачасене тата аслӑрах ӳсӗмри ҫынсене те чылай чухне тупма йывӑртарах. Передачӑсем, кӑларӑмсем тӑвас пулсан та вырӑсла тума чылай ҫӑмӑлрах. Хулара пулнӑ май калать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн информаци енчен те мӗн те пулин тупма вот вырӑсла ытларах тупма пулать. Ҫапах та чӑвашла тӑвас текен туртӑм питӗ пысӑк. Чӑвашлах тӑвас килет. Алексей ӗнтӗ вӑл ваттисемпе ытларах пӗр чӗлхе тупма пӗлет, пуринчен те ҫӑмӑлтарах тупаять ӑна вӑл. Вӗсем ӑнланаҫҫӗ Алексея. Аса ил-ха салтак ертсе пырать, питӗ сӑваплӑ ӗҫ паллах. Худа ваттисен ҫумӗнче ӳснӗ пек туйӑнать мана вӗсемпе ҫавӑн пек ҫывӑх пулма пултарнипе. Ну, ӑна эсир пӗлнипех калатӑр. Аса ил-ха салтакӗ Вӑрҫӑ ачисем тейӗпӗр, унта темиҫе ҫулхи те пур, ҫӗр ҫултан иртнисене кӑтартатпӑр. Паллах, вӗсемпе чӗлхе тупасси ытла йывӑр мар. Эсир калани те пур пуль тӗрӗслӗх. Килте манӑн асанне те пулнӑ, икӗ ватӑ ҫын пулнӑ. Калап-ҫке-ха, кирек мӗн те вӑл ачалӑхран пуҫланать. Ачалӑхри пурнӑҫа унта илнӗ ӑс-тӑна эпир пурнӑҫ тӑршшӗпе аталантарса ҫеҫ пыратпӑр. Сире кашни ӗҫӗрте ӑнӑҫу сунатӑп. Шел пулин те пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Телекуравҫӑсем паян нумай шӑнкӑравларӗҫ тесе пӗлтерчӗ ак режиссер. Нихӑшне те кӑлараймарӑмӑр, татӑла-татӑла карӗҫ. Анчах та эп шаннӑ тӑрӑх унта тӗрӗс хурав пурах. Вӗҫӗнче Пӗлтерӗпӗр-ха. Номерӗсене ҫырса юлнӑ. Ҫыхӑнӑпӑр-ха, номерсене ҫырса хӑварнах. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе пулнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.